Selamat pagi saudara-saudara sekalian dan selamat berjumpa kembali. Good morning and good to see you all again. Saya Paul dan ini istri saya Santi. Kami hendak mengajak saudara bernyanyi bersama memuji Tuhan dan nanti mendengarkan firman Tuhan. I'm Paul and this is my wife Santi, and we would like to invite you to come and to sing praises to the Lord and later to hear from His word. Lagu pertama yang akan kami nyanyikan adalah Jalan Hidup Orang Benar, kemudian disusul dengan lagu Adakah Tempat Bagi Yesus? Have you any room for Jesus? Jalan hidup orang benar diterangi oleh cahaya firman Tuhan. Jalan hidup orang benar semakin terang hingga rembang tengah hari. Apabila ia jatuh, tidaklah dibiarkan sampai tergeletak, sebab tangan Tuhan jua yang menopangku dan membangunkanku kembali. Jalan hidup orang benar diterangi oleh cahaya firman Tuhan. Jalan hidup orang benar semakin terang hingga rembang tengah hari. Apabila ia jatuh, tidaklah dibiarkan sampai tergeletak, sebab tangan Tuhan jua yang menopangku dan membangunkanku kembali, dan membangunkanku kembali, dan membangunkanku kembali. Adakah tempat buat Yesus, Dia yang memikul dosamu, yang ketuk pintu hatimu? Apakah kau terima Dia? Tempat bagi Tuhan Yesus, taatlah kan firman-Nya. Bukalah pintu hatimu selagi berkesempatan. Have you any room for Jesus? He who bore your load of sin. As He knocks and asks admission, sinner, will you let Him in? Room for Jesus, King of glory. Hasten now His word obey. Swing the heart's door widely open. Bid Him enter while you may. Adakah tempat buat Yesus,
Ya, ketuk pintu hatimu. Apakah kau terima Dia? Tempat bagi Tuhan Yesus. Taatlah kan firman-Nya. Bukalah pintu hatimu selagi berkesempatan. Have you any room for Jesus? He who bore your load of sin. As he knocks and asks admission, sinner, will you let him in? Room for Jesus, King of glory. Hasten now his word obey. Swing the heart's door widely open. Bid him enter while you may. Swing the heart's door widely open. Bid him enter while you may. Mari kita berdoa, let us pray. Bapa dalam surga, terima kasih kami boleh datang kembali kepadamu. Thank you, Heavenly Father, that you have allowed us to come into your presence again today. Bapa dalam surga, terima kasih Engkau berkenan masuk hidup dan bertakhta dalam hidup kami. We thank you, Heavenly Father, that you're willing to come into our lives and rule in our lives and live in our lives. Bapa dalam surga, biarlah karena Engkau ada dan hidup di dalam diri kami, biarlah kami pun juga hidup makin hari, makin benar, makin serupa denganmu. Heavenly Father, because you are now dwelling in us, so we pray, Father, may we live righteously. May we live more like you. Terima kasih Bapa dalam surga. Thank you, Heavenly Father. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. In the name of Jesus we pray. Amen. Saudara-saudara sekalian, firman Tuhan pada hari ini saya ambil dari pertama, Kitab Amsal pasal 16 ayat 31. Amsal pasal 16 ayat 31. Rambut putih adalah mahkota yang indah yang didapat pada jalan kebenaran. Rambut putih adalah mahkota yang indah yang didapat pada jalan kebenaran. Proverbs chapter 16 verse 31. Gray hair is a crown of splendor. It is attained in the way of righteousness. Gray hair is a crown of splendor. It is attained in the way of righteousness. Saudara-saudara, kita pasti pernah kehilangan orang yang kita kenal karena kematian. I'm sure we have lost somebody that we knew because of death. Nah, sebagian kita kehilangan pasangan kita karena kematian. And some of us lost our spouses to death. Nah, saudara, kita yang kehilangan pasangan kita tahu betapa tidak mudahnya menjalani hidup. Those of us who have lost our spouses,
for sure, yeah, can attest to the fact that it is hard to live without our spouses. Kita terus mengingat-ingat pasangan kita. Yeah, we cannot stop thinking about them. Meskipun kita tahu mereka sudah senang, tentram di dalam rumah Bapa di sorga, tapi kita tetap merindukan mereka. Even though we know that they are already happy and at peace in the home of our Heavenly Father, but we cannot help but think about them and miss them. Saudara, kehilangan orang yang kita kasihi sudah tentu nggak gampang ya. So once again, to lose somebody that we love is difficult. Nah, saudara, kita satu hari juga akan meninggalkan orang yang mengasihi kita. But don't forget, one day we will leave those who love us. Kita tidak berada di dalam dunia ini selamanya. We don't live forever. One day we shall die. Nah, saudara, pertanyaannya adalah, apakah yang akan kita tinggalkan suatu kita meninggal dunia? But the question is now, what is it that we will leave behind when we leave this world? Saudara, sudah tentu baik kalau kita ini meninggalkan rasa rindu pada orang-orang yang kita kasihi. Of course, it is good if we can leave behind their longing for us. Kenyataan mereka kehilangan kita, merindukan kita, itu menandakan mereka mengasihi kita. Of course, the fact that they miss us, they long for us, shows that they love us. Jadi itu baik. Once again, it is good. Tapi saudara, saya kira sebaiknya kita ini juga meninggalkan sesuatu yang lain. But I do think that we should leave behind something else. Saudara, bukan saja kehilangan atau merindukan kita, saya berharap mereka pun akan terinspirasi oleh kehidupan kita. I certainly hope, not only will they miss us, long for our presence, but they will also be inspired. Saudara, saya ini ingin membedakan 3 kata ini. I like to differentiate these 3 words. Yang pertama adalah jabatan rohani. Kedua adalah kegiatan rohani. Dan yang ketiga adalah inspirasi rohani. I like to mention these 3 words. The first one is spiritual position. The second one is spiritual activity. And the third one is spiritual inspiration. Saudara, yang saya maksud dengan jabatan rohani adalah seperti misalkan saya pendeta atau rekan-rekan saya majelis atau diakon, ada juga yang menjadi misalnya pemberita Injil, guru agama, dan lain-lain. What I mean with spiritual positions are like me. I'm a pastor, and my colleagues, my co-workers at church, they are deacons, and there are some who are called evangelists and whatnot. Kegiatan rohani sudah tentu adalah hal-hal yang kita lakukan untuk melayani Tuhan. Spiritual activities are of course things that we do in our service to our Lord. Saudara, sudah tentu 2 hal ini baik, tidak ada salahnya. Of course, these 2 things are good. There's nothing wrong with them. Jika Tuhan mempercayakan kita jabatan rohani, terimalah dengan gentar. When God entrusts us with a spiritual position, accept it, fearfully, with trembling. Waktu Tuhan mengizinkan kita melayaninya, juga terimalah dan lakukanlah dengan segenap hati. When God gives us spiritual activities, do it wholeheartedly. Nah, tapi saudara, yang akan meninggalkan
inspirasi kepada anak-anak kita atau cucu kita bukanlah kedua hal ini. But what we need to know is this: what will inspire our children or grandchildren is not our spiritual position, it is not our spiritual activity. Tidak, saudara. Anak cucu kita tidak akan terinspirasi kita ini pendeta atau kita ini majelis. Our children or grandchildren will not be inspired by the fact that we are deacons or pastors. Dan saudara, anak cucu kita juga tidak terinspirasi karena kita sekarang terlibat di dalam pelayanan. And our children or grandchildren will not be inspired by the fact that we are now involved in the service of our Lord. Yang membuat mereka terinspirasi adalah inspirasi rohani yang kita tinggalkan kepada mereka. What makes them inspired is the spiritual inspiration that we leave behind. Nah, pertanyaannya, apakah inspirasi rohani itu yang dapat kita tinggalkan kepada mereka? The question is, what is spiritual inspiration that we can leave behind to our children and grandchildren? Saudara, firman Tuhan berkata, rambut putih adalah mahkota yang indah yang didapat pada jalan kebenaran. The Bible tells us, gray hair is a crown of splendor. It is attained in the way of righteousness. Nah, saudara, ternyata yang dapat menginspirasi anak dan cucu kita adalah kehidupan kita yang benar. It turns out that what it is that can inspire our children and grandchildren is just our righteous way of life. Our righteous life. Saudara, bukan saja sewaktu kita masih ada di dunia, sewaktu kita ini beruban dan hidup kita benar, maka orang akan melihat kita ini memakai mahkota, ya. So it's not only when we are still around, when we are still alive, when our hair turn gray, that people will see that we are wearing a splendor crown. Tapi saudara, setelah kita meninggal pun, orang akan terus terbayang-bayang dengan kita dan terinspirasi gara-gara satu hal, saudara, kehidupan kita yang benar. Even until we die, people or our children or grandchildren will still be inspired by us when they know, when they remember our righteous life. Saudara, saya pernah bercerita kepada saudara tentang kakek saya. I once told you about my grandfather. Saudara, kakek saya seorang yang benar, jika saya boleh simpulkan dengan atau dalam satu kata. If I could describe my grandfather in one word, I'd say that he was a righteous man. Saudara, dia ini dipuji misalkan oleh mama saya. I remember my mom praised him. Dia berkata, your grandfather never talk badly about other people. Saudara, saya itu ingat-ingat, ya, benar loh saudara. Karena kan kami makan bersama di malam hari, sewaktu beliau datang mengunjungi kami, kami biasanya ya makan malam sama-sama. Nah, tidak ada tuh keluar ngomongan dari mulut kakek saya tentang si A, si B, si C, dan menjelek-jelekan mereka, tidak pernah tuh saya dengar. Never once did I hear him talk badly about other people. Never once. Saudara, hidupnya itu benar-benar hidup orang yang benar. Truly he lived a righteous life.
Apakah kakek saya ini menjadi orang yang terkenal, melakukan banyak hal-hal yang hebat? Tidak. Did my grandfather did a lot of great things that made him famous? No. Dia seorang yang biasa, saudara. He was just an ordinary man. Saudara, dari sini kita bisa belajar ya, ternyata benar-benar saudara, yang menginspirasi anak dan cucu kita bukan kekayaan, bukan kehebatan kita. You see, what will inspire our children and grandchildren is not our wealth. It's not that we were great people, famous people. Tidak loh saudara-saudara. Ya, mereka mungkin bangga kita ini kaya, mungkin ya. Perhaps they are proud that we are rich. That's possible. Tapi saudara, yang menginspirasi mereka, yang membuat hidup mereka itu beda dalam pengertian mereka mau menjadi diri mereka yang lebih baik, adalah hidup kita yang benar. It turned out that what inspires them, what makes them want to be a better person, is our righteous way of life. Nah, jadi saudara-saudara, Tuhan gak minta banyak dari kita. So you see, God does not require much from us. Tuhan gak meminta kita ini menjadi orang-orang yang super loh. God is not expecting us to be super people. Tidak, ya, Tuhan tidak mengharapkan kita punya banyak karunia-karunia. God does not expect us to have great gifts. Tidak loh saudara. Tuhan juga tidak mengharapkan kita melakukan banyak hal-hal yang hebat-hebat. And God does not expect us to do great things either. Tidak saudara. Ada orang-orang yang Tuhan berikan kesempatan melakukan hal-hal yang besar. Yes, there were people that were appointed by God to do great things for Him. Yes, they are. Tapi kebanyakan kita tidak. But most of us are not tasked for that. Tidak, saudara. Dan it is okay. It is okay. Tidak diberikan kesempatan melakukan hal-hal yang hebat. It is okay not to be given the task of doing great things. Yang Tuhan harapkan hanya satu. Hiduplah benar. What God expects is just one and simple. Just live righteously. Just live righteously. Nah, sewaktu anak cucu kita melihat kita hidup benar, mereka terinspirasi. Mereka mau menjadi diri mereka yang terbaik. Mereka mau hidup benar pula. When they see, when our grandchildren, our children see our righteous life, they will be inspired. They want to be their best. They want to give their best, and they want to live righteously too. Nah, semoga inspirasi rohani inilah yang kita akan tinggalkan kepada anak dan cucu kita. I hope this is the spiritual inspiration which we will leave behind to our children and grandchildren. Amin. Amin. Santi, silakan mau menambahkan. Tadi saya pikir-pikir apa yang saya ingin meninggalkan untuk anak cucu. Saya ingin mereka melihat sukacita di hati saya karena mempunyai Yesus di dalam hati dan bisa mengenal kasih Tuhan, sehingga saya juga bisa mengasihi mereka dengan kasih Tuhan. Mereka juga bisa mendengarkan firman Tuhan melalui hidup kami berdua, dan supaya Tuhan Yesus bisa dikenal oleh mereka. Itu saja saya pikir yang saya bisa tinggalkan. Dan
the joy of living for Christ, may it remain in their sight that we love Jesus. Amin. Ya, terima kasih. Setelah kita akan akhiri ya persekutuan kecil ini dengan menyanyi lagu Sejak Ku Terima Yesus. We will conclude this brief fellowship with the song Since Jesus Came Into My Heart. Perubahan ajaib sungguh ku alami sejak ku terima Yesus. Hidupku disinari terang surgawi sejak ku terima Yesus. Sejak Yesus ku terimalah, sejak Yesus ku terimalah, bermegah jiwaku sukacita penuh. Sejak Yesus ku terimalah, tersedia di surga tempat bagiku. Sejak ku terima Yesus, ku menuju ke sana senang hatiku. Sejak ku terima Yesus, sejak Yesus ku terimalah, sejak Yesus ku terimalah, bermegah jiwaku sukacita penuh. Sejak Yesus ku terimalah. What a wonderful change in my life has been wrought since Jesus came into my heart. I have light in my soul for which long I have sought, since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart, since Jesus came into my heart, floods of joy o'er my soul like the sea billows roll. Since Jesus came into my heart, I shall go there to dwell in that city I know. Since Jesus came into my heart, and I'm happy, so happy as onward I go. Since Jesus came into my heart, since Jesus came into my heart, since Jesus came into my heart, floods of joy o'er my soul like the sea billows roll. Since Jesus came into my heart. Santi akan mengakhiri dengan doa. Bapa di surga, terima kasih bahwa Engkau memberikan kami hidup, tapi tidak selamanya di dunia. Engkau memberikan kami waktu untuk mengenal Engkau, untuk menjadikan Engkau hidup di dalam kami. Biarlah Tuhan kami memakai waktu itu, supaya yang melihat kami juga percaya kepada Engkau, menjadikan Engkau juru selamat mereka, dan mereka bisa mempunyai harapan ya Tuhan. Nanti kami semua bisa ketemu lagi. Kami akan tua dan kami juga akan dipanggil Tuhan. Biarlah Tuhan, kami mau hidup untuk Tuhan selalu, karena itu yang lebih penting dari semuanya. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus yang menyayangi kami sekalian, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saudara-saudara, selamat berjumpa kembali, dan nanti siapa tahu ya, Tuhan kehendaki kita akan bertemu lagi. God's willing, we will see you again. So, for now, goodbye.